Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Salhutna Amang Inang. Sebelum tamulai kebaktiata Jolo Martamiang Majohita, kita undang Yesus untuk hadir di tempat ini. Martamiang Mahita di bagasan Rohat Tabi. Amin. Tapuk kama kebaktiata Marede Mahita sian nomor 20 tolu. Hite-hite guarni di mata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, di sudena denggan na somangasi, asalam gadda, hamu marhite siani, molotung nunga di dai hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagogo otta. Walaupun hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martamiang Mahita. Ale Tuhan
Tuhan de bata para siroha na sumurung di dog hatamdo. Ikon manaon hami jalan mate rab dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parohay mahami asauduk hami tulomon ni roham. Jalahot hami dihaporseaon nature asa totong makirim dihaheheon dohot diha sangapon sugot silehonon mutu akka na porsea diho. Amen. Maredehitas yang nomor 325. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion ima patik palimahon saha tu patik pasapuluhon patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho jalalileng mangolu di tanon anilehon di Jehovah di Batam diho patik paunopon unako mamuno patik papituhon unako mangalakop patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako ulo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lopuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patimi. Amen. Maredehita sian nomor 324.
topoti madosata martamiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon. Ro tujolo ni habangsa habadion mi. Manopoti jalan menganggukon dosa nami. Mas sayjot-jot warsahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huaholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa hagogon nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami, dibahen ni tama dori masanmu, jalo humuanmu, hami tu hamatian saliling-liling nai. Alai nama purus mahami nuaing tuasini roham nagodangi. Mangidusian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Saurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot alani goarmu nabadiai. Ali Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalan nasorat. Upasonak pe hamu. Buat hamu ma augakku tuhamu. Guruhon hamu ma sianau. Enalabok doahu, jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do augakku. Jalan naeng dohot nahu para sahon asangapon madi debata nadi kijang. Amin. Marede hitas yang nomor 750 lalu. Punguan inahan na.
Tatangihon mahatani debata epistel di mingguta quasi modageniti sadarion iman atar surat di pesalmen 37 ayat 34 sahato 40 margati soring mahita haposi majahoba jala payut ihut dalanay jadi pati bulon na mahot tumean tanoy ida-idaon muma hasisiap ni aka parjahat Widama sada parjahat na sumalin jala maruhun ibana songon haun maruhun di habuhuna. Jadi mamulus iba hape dang disibe pola dohulului ibana hape dang jupang Sai matahon ma lidang jala bereng mati gori. Ai sai hadameon do ujung ni halak si songoni. alai saya siap dosogot akka pangalawasi sudena pinopar ni aka parjahat pe siap do Sian Jahoba do yanggo hat nyaka partigor. Ibana do partano batuan nasida ditiki hagogotan. ditupak jala dipalua Jahoba donasida dipalua donasida sian aka parjahati jala ditupahi nasida ay marhapo santu ibana donasida ido sahatna martua do akan tumangihon hatani di bata jala nau peopsa Amin. kor ina parari Kamis.
Marede mahita sian nomor 390 sada. Hatindakon maha porsiautai songon dan hatindakon idongata saha porsiaon di sadok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehoba na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi ton di perbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaw na bernit di panguman ni selatus na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamon di debata Jehoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di perbadia jaladong sadahuria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia. Dohot di asani dosa. Dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging halak na mate. Dohot di angoluan na sora suda. Amin.
Salam. Selamat hari Minggu Madita. Paria warta dihita di Minggu Sadarion. Guarni per minggota ima Minggu gua simo do genitif. Artinya jalan nagabe topik ni Minggu ta Sadarion ima kamu baon di bagasan Yesus. Nomor 2, pilihan permingguan di tengah bagas. Mulu adong. Dapat tupa pilihan di permingguan di bagasan tabi. Dekat. Ala situasi pandemik sonarion boy mata pasahat tu situata manang tak kirim tur kening naong tar surat di si ima rekening HKBP Immanuel BRI cabang Iskandar Muda olodung ta transfer boy mat ta pasahat tu situata B. Nomor 3, verifikasi distrik di hari Minggu tanggal 20 April 2022 tingkat do mardalan ulaon verifikasi distrik nah di Patupa distrik verifikasi keuangan ni huriat doho resort nadong di distrikon nah di dohotan ni bendahara huria parhalado parartaon dohot pandita resort. Nomor 4, pasca persekutuan perempuan HKBP distrik 10 Medan Aceh di hari Minggu tanggal 24 April 2022 Sadarion di Patupado perayaan pasca persekutuan perempuan HKBP distrik 10 Medan Aceh masuk pukul 10.05 WIB maringanan di auditorium dohot Kapel Fakultas Kedokteran UHN Medan. Borhak do utusan sian huriata lao mandohotui ulaoni. Nomor 5, rapat pembentukan panitia pesta tahun kesehatan anon dung hariwar permingguan sian pukul 10.15 tapatupado rapat pembentukan panitia pesta tahun kesehatan HKBP di Huriata alani pinangido kama tuganu utusan nasian wek asaria mandohoti parapotani. Nomor 6, ibadah pariatif Sadarion Minggu tanggal 24 April di Patupa Huriata do parmingguan pariatif masuk pukul 10.30 berbahasa Indonesia alani iria maita mandohoti parmingguani tarlumobi tuyanok kota na remaja na bosubulum di Huriata songoni sude yanak kota na parguru malua. Nomor 7, ruas napinda mamuka Minggu Sadarion nungapinda huria keluarga Amata Joni Simanjuntak sian jalan Sekapuas nomor 10 itu W2 nasida pindah huriat tu HKBP Perunas Malingkar Medan. Nomor 8, jadwal parsermonan parhalado dohot guru sekolah minggu Riama kita mandohoti. Nomor sia Dewan Diakonia Seksi Ama jadwal latihan tetap kur setiap hari Jumat pukul 20.30 WIB gedung sekolah minggu. Nomor 10, jadwal latihan tetap latihan punguan seksi perempuan setiap hari Selasa masuk pukul 10 siang gedung sekolah minggu. Jadwal tetap PHD dan latihan punguan ina hari Kamis masuk setiap hari Kamis pukul 10.06 WIB gedung sekolah minggu.
Jadwal tetap latihan punguan Inahana masuk setiap hari Rabu pukul 10.06 gedung sekolah minggu. Nomor 14, jadwal Parguru Malua periode 2022-2023 pada hari Sabtu dan hari Minggu tanggal 30 April dan 1 Mei 2022. Jadwal belajar Parguru Malua berjalan sesuai dengan biasanya. Untuk itu diharapkan semua anak-anak Parguru Malua agar dapat mengikuti jam pelajaran tersebut sesuai dengan yang telah ditentukan. Catatan khusus, di setiap hari minggunya dihimbau kepada anak-anak Parguru Malua setelah jam belajar selesai agar langsung mengikuti kebaktian sore pukul 16.30. Semua anak-anak Parguru harus memakai baju yang rapi pada saat mengikuti belajar sidi. Nomor 15, nama jabui pertanyaan wek jadwal di hari Rabu tanggal 27 April 2022. Nama jabui pertanyaan di Huriata Ima Horongni wek sadaa dohot wek pitu masuk pukul 10 sia web alani riama ita perhado dohot ruas lahoman dohoti pertanyaan ini jala jadwal nama jawi tu minggu nanaingro boy mataida songona na terjadwal di stensil wartawan. NB ruas dohok sintua naman jabui pertanyaan ini ima si pertanyaan sian naro. Nomor 12, Dewan Koinonia seksi Naposo Bulung. Kami beritahukan kepada muda-mudi HKBP Immanuel Resort Immanuel yang mau bergabung ke punguan Naposo Bulung HKBP Immanuel dapat menghubungi kontak person atau WA Ima Heskil Simamora Ketua Naposo Bulung Dohot Cahaya Mata Kasih Burusiahan. Nomor WA telah tertera. Nomor 10 Tolu Varia Seksi Perempuan. Di hari Selasa tanggal 26 April 2022 latihan rutin punguan kur seksi perempuan masuk pukul 10 siang bertempat di gedung sekolah minggu. Napa 2 hon di hari Rabu tanggal 27 April 2022 kur seksi perempuan berkur di acara pertanyaan huria masuk pukul 19.30 WIB. Nomor 3, di hari Jumat tanggal 29 April ibadah perayaan Paskah dan non bareng penyalipan Tuhan Yesus pukul 16 WIB bertempat di gereja di Hita Sude ruas perempuan Asaria Mahita Mandohoti Acarai. Seksi pekabaran Injil Jending di Ganu hari Senin Mamukasian pukul 10.06 saat tu pukul 10 walu seksi pekabaran Injil atau Jending Immanuel Reset Immanuel Patu Pahon kunjungan pelayanan pembartu program seksi Injil tahun 2022 alani marhite tiktingan hupangi dohami bekerja sama mahita sintua dohot nadong diwik asa pasahaton goar-goar ni ruas nanaeng kunjungan boy maka goari di pasahat pengurus ataupun seksi pekabaran Injil tu situa MHP Pardede dohot sintua buru purba. Nomor WA HP telah tertera. Seksi musik buah-buah tu sude punguan kur Pinanggido dohot hormat tu sude punguan kur na adong di Huriata naung rade patu pahon kur di parmingguan asa marpungu laho makatai tu pengaturan jadwal parkur di punguani maringanan di gedung sekolah minggu dung simpul parmingguan Arion 5 jam 10
non songonima buah-buah upasahat ami tabe dohot hormat sian hami seksi musik HKBP Resort Immanuel dihita sude tungguan kur asa ria mahita mandohoti kegiatan ini. Nomor 3 latihan kur gabungan di hari Minggu dung sipul permingguan pukul 10 WIB di Patupado latihan kur punguan gabungan maringanan di gedung sekolah minggu alani pinangido matusudi anggota punguan kur gabungani asa mandohoti latihan ini. Nomor 15 seksi diakonia sosial di Ganu hari Senin pukul 10 WIB Mardalan Dewan Diakonia Sosial seksi sosial diakonia Nihuriata Mandulo Ruas Namar Sahid manangna di bagasan pemulihan di tonga-tonga bagas. Nomor 16 statistik jemaat HKBP Immanuel Resort Immanuel statistik berdasarkan KK per jiwa database jemaat HKBP Immanuel sementara yang telah mendaftar ulang dan terdaftar sampai pada minggu ini adalah sebagai berikut. Buima Tajahabe daftari pinabotohon matu tonga-tonga ni huriata sahat tuahir April 2022 ma batas akhir pendaftaran ulang manang penyerahan terakhir database ni jemaat ni huriata tuakana sopa ulak database Buima tapasahat marhite-hite situa wiktabe dihimbau tuhita sude ruasnya KBP asata pabotohon tuaka dongat tabe. Nomor 10 itu ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penutua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 25 April sampai dengan 1 Mei. Panjang umur, sehat selalu, Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun Ima dibuat sian Amsal sia ayat 10 sada karena aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambahkan. Nomor 10 lalu Parhobas di pertanyaan hari Rabu Buima Tajahabe 10 sia Buima Tajahabe. Nomor 20 Dewan Marturia tim multimedia live streaming HKBP Immanuel Resort Immanuel ibadah minggu ibadah pertanyaan di HKBP Immanuel Resort Immanuel disiarkan secara live untuk jemaat yang tidak dapat hadir di gereja mengikuti ibadah dan juga seluruh umat Kristiani. Dengan ini kami tim multimedia sangat mengharapkan dukungan terhadap channel YouTube HKBP Immanuel Resort Immanuel dengan cara like dan subscribe di barcode channel YouTube HKBP Immanuel Resort Immanuel tersedia pada bagian belakang stensilan warta. Atas perhatian serta partisipasi dan tim multimedia HKBP Immanuel Resort Immanuel mengucapkan terima kasih. Jadi songon dihita keinginan tim multimedia asa sudah hita melike dan subscribe channel ni Huriata asabui lam berkembang nasidak. Songonima nomor 20 sada kegiatan senam pagi di hari Sabtu tanggal 30 April 2022 kegiatan senam pagi di gereja ta masuk jam 7 WIB sampai dengan selesai. Alani Ria Mahita Mandohoti kegiatan pagi songon naung nasomal taulahon. Nomor 22 buah-buah Uria Turuas Binabotohon matu sude kita berhalado do ruas meladong acara las niroha do arsa niroha di akka berhalado do ruas ni Huriata nahina ubasan ni Huriata rade do Huriata patupahon
tertib acara tu ulau ni asa unang masa be memakai tertib acara na asing na sosian huriata diuluon ni ina hobasan ni huriata. Nomor 22 pakobasan di huriata di wek di gereja HKBP Immanuel Boima Tajahabe. Nomor 24 soto menjaga Homion di Parminggota Boima Tajahabe. Nomor 25 perbuahan sewa pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Tajahabe. Nomor 26 Tajahabe mang. Nomor 27 jemaat yang sakit di rumah sakit maupun yang dirawat di rumah sakit. 5 keluarga Nyonya Utauruk N. Borugultom Wek 2 pemulihan di rumah. Warta tambahan duka cita Nunga Marujung Ngulu Sadaina Ima Lusina Boruhutapea tutu umur 92 tahun nahina buluhon HP Simamora nahinan Sianwek Sadabe alamat Jalan Siara Kundo nomor 20 itu. Songonima buah-buah warta dihita namasa di Saminggon. Mulai tema dihita martangyang mahita. Ya Tuhan Allah Bapa kami, Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, kami mengucapkan syukur ya Bapa karena kasih setiamu di dalam kehidupan kami di dalam seminggu ini ya Bapa. Engkau telah menjagai kami, melindungi kami hingga pada hari ini ya Tuhan kami dapat beribadah bersama-sama jemaat kami di tempat ini. Tuhan Yesus Kristus, kami mau berdoa ya Bapa buat teman kami, sahabat kami yang belum dapat hadir di tempat ini Tuhan. Ketuk pintu hatinya untuk minggu-minggu yang akan datang ya Bapa, supaya mereka bisa datang ke gereja ini beribadah bersama-sama kami. Bapa di sorga, kami juga Tuhan mau berdoa buat semua jemaat-Mu ya Bapa yang ada di HKBP Immanuel yang bekerja ya Bapa dimanapun mereka berada, baik itu apapun pekerjaannya yang baik ya Bapa, berkati Tuhan pekerjaannya, berikan Tuhan pangkat rezeki yang bertambah-tambah daripada-Mu, supaya kami Tuhan dapat melakukan segala kegiatan memuji untuk kemuliaan nama Tuhan. Bapa di sorga, kami juga Tuhan mau berdoa buat anak-anak kami yang dari kecil sampai yang dewasa ya Bapa, berikan Tuhan kebijaksanaan, kepintaran kepada anak-anak kami di dalam bersekolah ya Tuhan, supaya mereka jadi anak-anak yang terbaik di dalam sekolahnya dan di dalam kehidupannya. Begitu juga Tuhan kepada anak-anak kami, berikan Tuhan talenta-Mu untuk mereka, supaya mereka Tuhan dapat melakukan untuk kegiatan keibadahan di gereja-Mu ini. Tuhan Yesus Kristus, kami juga Tuhan mau berdoa buat anak-anak kami yang mau mencari pekerjaan ya Bapa. Kami yakin dan percaya anak-anak kami itu memohon kepada-Mu supaya Tuhan Yesus memberikan pekerjaan yang layak kepada mereka. Begitu juga Tuhan anak-anak kami yang belum mendapat jodoh ya Bapa, berikan jodoh yang terbaik, berikan Tuhan yang seiman, yang sehati, supaya semakin bertambah Tuhan orang yang percaya kepada-Mu. Tuhan Yesus Kristus, kami juga Tuhan mau berdoa buat orang tua kami yang lanjut usia ya Bapa, di mana Tuhan Engkau tetap mengingatkan mereka supaya mereka tetap Tuhan berpengharapan kepada-Mu, supaya mereka tetap terus memanggil nama-Mu, supaya memperoleh segala kehidupan yang baik kelak di sorga. Tuhan Yesus Kristus, kami juga Tuhan mau berdoa buat negara kami ini ya Bapa, pimpinan kami Jokowi dan segenap jajarannya ya Bapa, berkati Tuhan dari mulai atas sampai ke bawah, supaya negara kami ini aman, tentram Tuhan, bisa
kami tetap tenang beribadah, bisa kami tetap tenang Tuhan, memuji memuliakan nama-Mu. Jauhkan Tuhan hati yang jahat, jauhkan Tuhan segala perpecahan di negara kami ini. Tuhan Yesus Kristus, dengarkan Tuhan doa syafaat kami. Kami juga Tuhan mau berdoa buat semua kegiatan kami di gereja ini ya Bapa, mulai dari kur, mulai dari pelayanan, begitu juga Tuhan dengan para haladamu. Berikan Tuhan kesehatan kepada kami sesuai dengan program Huria HKBP. Bagaimana kami Tuhan supaya menjadi sehati sepikiran melakukan pelayanan pekerjaan Injil di gereja ini dan menjadi gereja ini yang terbaik ya Bapak. Tuhan Yesus Kristus, kami juga sebentar lagi Tuhan akan mendengarkan firman-Mu yang ditaburkan oleh hamba-Mu Inang Bibel kami Tuhan. Ketuk pintu hati kami Tuhan, bukakan supaya firman-Mu dapat menjadi rema di dalam kehidupan kami, bisa menjadi jalan hidup kami. Begitu juga Tuhan pelayanan pimpinan Huria-Mu yang ada di gereja ini ya Bapa, yaitu Pendeta Aldemak. Berikan Tuhan kesehatan panjang umur kepadanya dan kepada keluarganya, supaya bertambah-tambahlah ya Tuhan orang yang percaya di dalam pimpinan gereja ini beserta dengan Inang Bibel Pro kami. Begitu juga Tuhan kami perhadamu mau berdoa ya Bapa, ampunkan bila ada dosa-dosa kami yang salah Tuhan, supaya gereja kami ini layak di hadapan-Mu, supaya semua Tuhan sintua yang ada di gereja ini menjadi yang terbaik di hadapan Tuhan. Tuhan Yesus Kristus, banyak lagi Tuhan doa syafaat yang kami mau sampaikan ke hadapan-Mu. Terima kasih Tuhan, terpujilah Kau, di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Maredehitas yang nomor 637 huhut papungupelian sada A dot sada B. Sang Raja
Batang Yang Mahita, Ido tutu wali Tuhan, molhodo huyuto kami di bagasan ngulu nami, huilalahami do dami do sonang ni roha, alani saya toktong maho na mangodingi, napatau ho kami di akadalan sidalan nami. Molotung di paluaso kami rotu bagas coromot Tuhan, pajupang doto marhite hatam na badia di bagasan opason. Paluas me Tuhan, kuhau nguluho kami di ngulu nami. Makuling mahon ngarade kami tumangion hatam. Amin. Horas madihita. Horas madihita. Mulai tema manginang huriana hina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Sasitongna ngasongon na mabiari bajongjong dison. Ni bereng isya jolo naking ngasongon na gudang naung modok-odok. Ate ni bereng musi jam nga 1 nga 12. Waktu-waktu rentan ate amanginangkan alai pos doroha sapala naung talio rohata romar saor dorhata ni debata unang gabi marisuang harorota di bagasan obason. Amin. Hatani debata na gabe ujahan di hita mainang di minggu sadarion ima minggu kuasimo do geniti ima natar surat sian buku ulaun ni apostel bidusia mamuka maisian ayat sada 1 ayat onom dihita nama buan Alkitab manang Bibel manang naung adong di slide boy mata jahat apayo tihut hujahama dihita amang inang songonoma hatani dibata alai saitong dope di odapon si Saulus asupasuk dohot pamunuon dop paksisean itu kani ditopot ma situani malimi mangido surat madapoton akka parguruan na di huta Damaskus asa ihotonna jalaboanonna tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupangsa akka namangyuton agamai alai ujuri tongadalan ibana mardongoton huta Damaskus topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana jadi tinggang ma ibana tutano dungi dibegi ma suara nama dok tu ibana Saulus buasa lelia muau alai didok ma ise doho Tuhan jadi didok ibana Yesus doa nani leleami susah maho manadahi tura-tura akahitir jala tarhalomong ibana madok dia ma bahenokku Tuhan dipangido roham hatani Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuaon tuho si bayenomu ima sahakna sehat do tahe amanginang hamu saluhutna napo sobulung sehat aka ina sehat do tahe aka ama dongan parhalado sehat do hamu tahe amanginang tadana sehat tita saluhna martobak mahita amanginang nasa gogoni gogona tadok ma moleate tutukani moleate madihita uriana hina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus molo husukuk kamu manang remaja manang naposo bulung majoate tim multimedia di son kalau inang bertanya kepada saudara untuk apa kalian datang setiap hari minggunya ke gereja ini si Eskiel majoate ketua naposo bulung mangalusi aha mahalus mukiel untuk apa kalian datang ke gereja setiap hari minggunya ya mau beribadah mau lihat tidak beribadah molo aka ina majodoh aka ama mulai dokon aka yana kota nakin naing beribadah hamu mamuse amado ina orang mencontek tu naposo bulung ahado manang tuahado hamu ro tugari jaon gano pari minggu tahya manginang
Naing marhua, naing martangiang, naing mabigi hata di debata, naing markor, naing mamereng rodo musuki marang daw. Gitu tahe? Doa ka lana asing. Iya. Mulai ate ama inang huriana hinaholongan memang dinggat do nasa alus nata pasahat nakin mau beribadah sama Tuhan, mau menyembah Tuhan, mau memuji Tuhan, naing manangihon hata di debata doa tu gereja, mau bersyukur atau saya mau berdoa kepada Tuhan moloroa tu gereja. Dinggat do alus taya mang inang. Ale lobi tajom manang lebih dari itu sesetongna moloro hita tu gereja. Sebenarnya kedatangan kita hanyalah mau berjumpa dengan Tuhan. Molong apa jumpa kita doh Tuhani, tentu kita akan bernyanyi. Tentu kita akan memuji Tuhan, tentu kita akan bersyukur, tentu kita akan menyampaikan doa kita kepada Tuhan. Alani hakikat taro tu gerejaon iman naing merhua pacupang dohot Tuhani amang inang. Kita mau bertemu dengan Tuhan. Maka kita katakan amang inang kehidupan yang kita jalani ini adalah sebuah perjumpaan. Kita bisa berjumpa dengan keluarga kita, manang tarokon, kita bisa berjumpa dengan orang tua kita, dengan anak-anak kita, keluarga kita, teman-teman kita, baik yang kita kenal atau yang kita tidak kenal sekalipun, di berbagai kesempatan. Maka kita katakan kehidupan kita ini sebenarnya hidup di dalam suatu perjumpaan, yang kenal atau tidak kita kenal. Tentunya kalau kita katakan hidup kita ini adalah perjumpaan, maka kita menginginkan setiap ada momen-momen, setiap ada perjumpaan, kita mengharapkan perjumpaanku dengan dia, perjumpaanku dengan dia nanti siapapun itu, kita mengharapkan perjumpaan yang mendatangkan sukacita. Amin. Perjumpaan yang membawa kebaikan, perjumpaan yang membawa damai sejahtera, perjumpaan yang mungkin membawa pertumbuhan di dalam iman kita, baik secara pribadi atau dengan orang yang berjumpa dengan kita. Walaupun kita katakan di dalam perjumpaan itu kita mengharapkan sukacita lah yang kita harapkan, perjumpaanku dengan dia nanti bersukacita. Alai boido balik siania ada yang menginangkan, bisa saja kita mendapatkan perjumpaan itu menjadi lebih buruk. Alani perjumpaan na songod dia na jot jumpangan muna tahe. Las niroha do manang arsa niroha. Las niroha teh apalagi mau ngaro tu gereja. Kan mekel hitarap di son. Boirak mamereng akadongata ido amang inang perjumpaan yang kita inginkan adalah perjumpaan yang boleh memberikan pertumbuhan kepada kita. Amang inang uriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, marhite hatani de mata di bagasan mingguta sadarion tung takas do dabereng di sona amang inang perjupangan ni si Saulus doho Tuhani HP menjadi mananggabe maboan hai baruon, memberikan perubahan total kepada Saulus. Imarakin perjupangan ni. Perjumpaan isi Saulus dohot Tuhani mendatangkan mabuan hai baruon dohot perubahan di dalam dirinya. Ra tung suarong do memang terbortik di rohan isi Saulus nanggo saotik pe nanaing takupon ni Tuhani ibana di tengah dalan didikin naing tu Damaskus nang pesa sitong na molo tabigi nakin hang tani debata nang tajakan nakin amang inang nang pesa sitong na sakak parjolo ni Saulus naing paporsuk-porsuk manang naing mabunuh nasa bawa manang paropuan nasa si ihuton Kristus jalatung apalah marsi tutuhiad do di rohani si Paulus naing paporsuk-porsuk halak Kristen sampai dipanggil ibana tua kadonganna bae majo surati asadong surat pengantar asa boy ulakon paporsuk-porsuk ala Kristen. Memang tu ngapala marsi gordo di rohani si Pauluson naing las rohana mamereng si huton Kristusi gabe di porsuk-porsuk. Dia sangat anti kepada orang-orang Kristen. Bahkan dia merasa itu tidak salah. Hobar doi tu adat manang ugamo nasidah.
Bahkan itu mereka menganggap itu adalah kesucian menjaga agama mereka. Alai asing doa manginang tabereng nakin sakka ni si Saulus doho sakka ni debata. Maka apa yang terjadi? Ujuri tonga dalan ibana topu maninna adong sumilam sodang sian gijang umaliang ibana. Jadi tinggang maibana tutano. Bahkan mulut aja tu turun itu tahun. Ternyata perjumpaannya dengan Tuhan membuat Saulus 3 hari deh. Dia buta. Dan pada akhirnya Tuhan menyuruh Ananias untuk menjumpai Saulus. Dungi dia pehosi si Ananias matangana tu si Saulus dungi boy maida ibana marnida. Jala dukon dii molo tabereng muse diturpuk tau namang inang di ayat 10 walu dididi si Ananias ma si Saulus. Di si mata bereng tinggang ibana dungi di bege ibana manakin suara Saulus buasa tung leliam wow alai ahidokon ibana isi doho Tuhan cari dirok Yesus doau nani leliammu mamuka sianima amang inang jadi gabe sadar me ibana gabe adong mahamubau di ibana ternyata yang dia aniaya selama ini adalah Tuhan. Gabe sadar ma ibana marhite percupangan nai mado tuani gabe adong mahamubaun perubahan di bagasan nguluna hai baru dia mana masa na terjadi di si Saulus amang inang hamubaun dung tidak ada ibana Tuhan dung pajupang ibana siat Tuhani dang mangasupi be ibana dang paporsuk halak Kristen siuton Kristusi be ibana muba ma ibana siat dalanna sian na mamunu halak Kristen gabe sahalak na burju sian silele halak Kristen gabe si papungu halak Kristen sian anti Kristus gabe si huton Kristus ma ibana sian si pamate jolma gabe si jala jolma do ibana sian na manulak hata di debata gabe napasaton hata di debata do ibana bahkan dia siap menderita mati untuk Injil dungi diubah magwarna sian si Saulus gabe si Paulus gabe hobar tulomoni rohani dewatama padalanan ninguluna dia selalu mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya bahkan sampai akhir kehidupan Paulus dia tetap setia kepada Tuhan hoddo haporsionna di bagasan Tuhani bahkan najojot hata nata hapil lamanginang di Filipi sada ayat 20 sadai ai Kristus dong hanguluad diau jala laba nang hamatean bahkan sampai mati untuk makokop haporsiaun di bagasan Kristus dia rela itulah pertobatan yang mengubahkan hidup Paulus pada saat dia berjumpa dengan Tuhan dan masih banyak lagi amang inang contoh-contoh atau tokoh-tokoh Alkitab yang mengalami pertobatan, mengalami perubahan setelah dia mengenal Tuhan di dalam hidupnya. Amanginang huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hobar topik minggu tai hamubaun di bagasan Kristus. Pertobatan di dalam Kristus itu pertobatan haruslah menjadi kerinduan kita di dalam kehidupan kita. Iko sihol do rohatta adong hamubaun di bagasan rohatta namang inang. Sudah do tahe lomo rohamuna naingmu bangulumu na tahe amang inang. Sudah do hamu lomo rohamuna meninggal kod dosa. Sudah do kan kita mengharapkan ada perubahan di dalam kehidupan kita. Pertobatan menandai adanya suatu permulaan hidup yang baru dengan bertekad membuang meninggalkan jalan yang lama, meninggalkan yang lama dan kembali ke jalan yang baru, mengalami perubahan total di dalam hidupnya 180 derajat dia benar-benar berubah. Dang 360 teh 120 do kan jami mulut 360 nggak mulak tu dia musai 2 hari siap pengalahona naliling sian najulu ibana si panak ko manuk manak ko musai taruh kota he pananggani halak HP dumu bay ibana 350 derajat gabi nobal ga musai dosana manak ko bisa ada manang manar kohor bosongonia teh
Tidak, tetapi 180 derajat meninggalkan dosa. Idonakin pertobatani amang inang. Alani harorot tanah kita dokon naing pajupang do hita do Tuhani. Molongara di hita pajupang do Tuhani. Pasti kita sudah mempersiapkan persiapan kita yang matang datang ke gereja ini. Ngata buan pastinya aka Bibel Alkitab manang bukedet kan. Alai dang lupa hita membuat peliat kan amang inang kan. Unang olah Bibel tabuan alai kodoh do tadanaung di pasu-pasu Tuhani kodoh do peliat dah tapasahat tu Tuhani. Halak naung pajupang doho Tuhani ikon adong do HP hamubaon ikon adong do HP parbue ni parjupangan nai di bagasan ngoluna ikon adong do HP buah dari hamubaon ni di bagasan ngoluna molo na jolo sikapnya pangalahona pakatayonna penampilanna gabe partuktuha tuaka donganna narong di humaliangna mapahedang lomo rohani halak betu hita alai tadda naung pacupak kita do Tuhani di bagasan parsoran do Tuhani iamang inang ikoboy do tadda dong parjupangat do Tuhan ikoboy do di bereng halak batu tuh ngamu babe amat teh dan songon na julu be ibana dung marminggu teh dung masuk na poso bulung anaki ngamu babe ibana ngalam tu burjuna ibana kamu lo songoni hatani halak marperbuit tabu maroka ada hasil dang marisuang HP harorota tu son amang inang alai molo say lalap do hita songoni ngoluta nunga pajupang doho Tuhani nunga marsaur hita doho Tuhani nunga pigata doho tipungan kor di tonga-tongan ihuriat ton say tajahai Bibeli amang inang alai tong dang adong perubahan hai baruon di bagasan ngoluta imana kita rokon marisuang naiti kita tabai songoni molo dang adong perubahan hai baruhon di tonga-tonga ning nguluta molotong do songoni parangeta molotong do sarupa hita dohot halak nasohea marminggu molotong do dos pangalahota songon akka nasos yutot Kristus tong do pangalahona pakulingna dang menunjukkan seorang Kristen Tuga rija peibana tohong sama saja sikapnya demikian. Saya holan na manonggahi, holan na akka hatana suhar haruar sian pamangan na. Semua nama-nama di kebun binatang di pajojor. Alai pos dorokha dang adong siak kita nasongoni amang inang. Bahkan mula kita sian bagas coro onan non ikon adong dohai baru tu hita. Amin. Ima acikna. Moloro tu gereja hape dang adong marperbui kan hatani debata di bagasan nguluna arong dosongoni sada ilustrasi amang inang pertobatan raja pembohong arong ma namar goar si mukio ndang manguli jaloon ulon na holan namar gabu solan nama bohongi mangoto ijol ma akahajato ma diulon jala di dok halak ma diguari ma ibana si raja pembohong marajana amang inang jadi halak dang lomo tu ibana dang lomo be rohana tu ibana jala dang arong be halak na porsea tu ibana suatu hari si mukio ini marsai ma ibana galepa matangna dipikiri ibana ma bohaman nona teh molo mate au ise mana-mana no mau ninna ujungna didokkom matu akka donganna akka humaliangna irokkom ma molo salilingon najak dohu ula holan nama gabus doau holan nama mangototoi hamu doau alai nuaing ngasongon nahacit pamatakon kurasa neng sonok nama pajuon ni Tuhani tuau alani dongan inna molo tung mate piawan non pangidua kuda bah tarok kamu mau dah saat tu kuburan inna ibana dang marga busau moloi taruh kamu anongau saat tu kuburan dung saya di selesai pemakaman to mak sude nasa artaku kuliah petu kamu ngahu tanom di joloni jabuki adong do ninna pohon mangga ngadong di siubain harta karuda buat tamu manon alai ikon jolo ditanop pamu doa ninna dungi mate mai bana sa ma tu penguburan selesai penguburan
bari ingot na sida ma waktunya untuk membongkar harta karun. Dung digali na sida dapok na sida ma petini na didokoni bana dongi dibuka na sida ma PTI adong ma lembaran surat isi suratna ahama didokoni bana omma na parpudi sahali gabusu tu amu inna. Ternyata saat tu nama TPI bana tidak ada pertobatan. Dan adong hamu baon ido hacik namang inangkan sai roh kita tu gereja sai sudah tadohoti sai songon nabadia Israel nama kita tetapi tidak ada perubahan lunai HP amang inang songoni gabeluangan kita diaka ngolu parto diotai alai pos doroka ketika kita datang ke gereja ini kita benar-benar rindu songon minggu tei kuosi modoganiti songon poso-poso na bawas dohita tu Tuhani ganu pari ganu tiki sasitong na naboy dohita pajupang do Tuhani alai marasing bedo amang inang parjupangatta momen peristiwa-peristiwa kita berjumpa dengan Tuhan. Mungkin ada orang yang setiap saat berjumpa dengan Tuhan adong do halak holan na sahalisa minggu na pajupang do Tuhan sahalisa bulan manang sahalisa tahun bahkan tidak pernah dia berjumpa dengan Tuhan. Alai songo dia pe amanginang perjumpangan taido Tuhani naing ma perjumpaan saya dengan Tuhan mari pola maneng. Unang saya mari suang harota amang inang harus ada buah dari kedatangan kita berjumpa dengan Tuhan. Jika saat ini teman-teman remaja naposo bulung kamu sudah datang ke gereja ini berjumpa dengan Tuhan pada hari ini dan sudah mendengarkan firman Tuhan, tunjukkanlah perubahan itu, tunjukkanlah hasilnya, buahnya apa yang sudah kamu dengarkan pada saat ini. Jika selama ini kamu merasa kamu sering mendukakan hati orang tuamu, melawan orang tuamu, membohongi orang tuamu, menipu orang tuamu, menjahati adik-adikmu, tidak mau membantu pekerjaan di rumah orang tuamu, atau selama ini hidupmu bisa kita katakan berantakan, habis waktumu holan songo-songoni, holan namar game, holan lalap di luaran. Saat ini kamu sudah berjumpa dengan Tuhan, jangan sia-siakan kedatanganmu di gereja ini. Jadilah anak yang baik, anak yang sopan, anak yang patuh, anak yang benar-benar menunjukkan sikap orang-orang Kristen, anak yang kuat melawan setiap godaan di dalam kehidupannya. Molorap nuaing hamu amanginang rak marminggu aka amado ina nuaing namar saripe di tonga-tonga di bagas coro di bagasan obason ngapa cupang behamu rap doho Tuhani di bagasan obason alane i parcupangan muna pe amado ina nuaing naing ma patuduhon parbue nadinggan molo salilingot di tonga-tonga ni keluarga kita amanginang selalu saja terjadi selisih paham antara amado ina di bagasan jabuna manang say namar badai manang sanga salalakka hita diakka pangalahota na hurang amang inang unang betay taulangi unang betaulahon alay tapalabok marohatta tapa mate ma akka hagio ni daging taon unang say sibulison akka inatta mamereng amatta di jabu manang unang say muru akka amatta mamereng inatta di jabu manang unang say masa akka naso hinalomohon ni rohatta di tonga-tonga ni keluarga apalagi akka kondisi namasan waing amang inang alai bohado kita selalulah menciptakan kedamaian sukacita di padau ma sian rumah tangga tai akka persoalan akala seni roha ma napata tapatuduhon di tonga-tonga ni ngulutah terluma bitu kami akka parhalado ate dan mungkin kalau ruas ni pasingot kami parhalado perikok do ikon si pasingotan molo sangaroh kita tu bagas coro ni Tuhanon amang inang parhalado ngatahu basi parminggot dah nunga pajupak kita doho Tuhani ikon adong ma contoh ikon lam sumamman yan pardalanan ni ngulut ta pangalahot ta pakatayot ta nalapok lam tuturena ma akapahayatta ido sorotan semua orang tapatuduhon contoh-contoh yang baik bagi orang-orang lain. Unang say tarokon tuaka ruasta molo naing masuk ibadah tapa mati HP ta manginang HP hita sadiri pe uhut marjamita gudang dope na maniop HP manang tiki marjamita keluar
na margem do aka lam na asing alani perjupangat ta do Tuhani dang boy ganu pari ganu tiki mungkin kita amai inang, tetapi ketika kita sudah datang ke gereja jangan sia-siakan kedatangan kita, tetapi biarlah berbuah ikonadong ma bohal na tabuan tubagasta ganu. Perjumpaan kita dengan Tuhan Yesus haruslah benar-benar memberikan kepada kita hidup yang baru, haruslah memberikan kepada kita harapan yang baru, sikap yang baru, kekuatan yang baru, dan cara pandang yang baru, dan harapan masa depan yang baru. Ikoni doa manginang adanya perubahan yang baik di antara kita. Unang bengulu tahun saya lalapi saya habis tiki tahun holana menghakimi orang-orang lain, hanya ikut mengurusi urusan orang lain. Pahata-hata dongan na unang be akai ulota alai muba mah tacak koma hamu bauni marhite narotu bagas coroni Tuhani jala. Mari kita berdoa. Jika masih ada orang yang jauh yang belum mau membuka hatinya untuk berubah, biarlah dia diubahkan oleh Tuhan di bagasan nguluna. Marangi sepesia kita dang adong natuk kita paubahon dirita amang inang. Dang adong sia kita naboi laho paubahon asalam ture kita, asalam uli ngolutaon, asalam denggak kita. Dang boy songod dia pegogota. Tetapi hanya Tuhan yang mampu untuk mengubahkan kehidupan kita. Alani songon peribahasa madokon tak kenal maka tak sayang, semakin kenal maka semakin sayang. Iko songon ido hita molonga tada de Tuhani di bagasan nguluta, molonga pajupak kita di doho Tuhani ganu pari ganu tiki bahkan tiki roh kita tu bagas coroon, maka semakinlah kita menyayangi Tuhan, semakinlah tahari koton HP marsaur doho Tuhani, semakin kita menada Tuhani di mana do HP si palua di bagasan nguluta. Maka yakinlah perubahan itu hai baruoni cupang madi kita amang inang pasti akan ada hai baruhon. Bohama adong hamu bantu dong ata say tangis pehoinang manangyakon aka amatta asa muba asa burju ibana. Kalau dia tetap mengeraskan hatinya itu tidak akan terjadi perubahan. Songo dia pehamu manangyakon anak komunaon supaya berubah, kalau dia tidak benar-benar ditegur oleh firman Tuhan dia tidak akan bisa berubah. Alai tanya komah supaya Tuhan bisa menjamah hatinya dan dia boleh berubah dan melihat kehidupan yang baru. Alani ngulut tahun songon poso-poso do songon guarne minggu tei kuasi modo geniti songon poso-poso nai baru tubuh. Bagaimanalah seorang anak yang baru lahir, bayi yang sangat membutuhkan ibunya di sampingnya, bayi yang sangat rentan, bayi yang masih membutuhkan kasih sayang, bayi yang harus diberikan ASI oleh ibunya, maka dia akan kuat. Songon poso-poso do HP kita, hidup kita baru dipai baru Tuhan hidup marhite haheona marngulunay baru dope hita poso dope HP hita rentan dope HP ngulut tahun godang dope nabui mengganggu hapor syot tahun amang inang dang tang dope hita di bagasan hapor syoni. Alani riko do HP perjupangan setiap hari setiap saat dengan Tuhan. Riko do HP vitamin susu manang hatani debata ganu pari ganu tiki tu hita naikon tangihon naikon gabe vitamin di dalam hidup kita supaya kita semakin kuat menjalani kehidupan kita. Oleh karena itu setiap apapun kerinduan kita dinarohita tu bagas coro naung pajupak kita do Tuhani amanginang nuaing, apapun yang menjadi kerinduan hati kita, apapun harapan kita pada saat ini ketika kita datang di tengah-tengah gereja ini berjumpa dengan Tuhan, dan apapun pergumulan yang kita hadapi pada saat ini, mari kita yakinkan Tuhan akan menjawab doa kita dan Dia akan memberikan sukacita. Kita yakinkan perjumpaan kita saat ini dengan Tuhan tidaklah sia-sia, tetapi buah yang indah, pengharapan yang hidup akan Tuhan berikan kepada kita. Bahkan dinamulak penok kita sian bagas coroni debata di pasu-pasu Tuhani mahita hatanaung tabegipe di bagasan tikion marurat marparbue toktong mah tapai baru rohatta di bagasan ngoluta. Amin martang yang mahita. Ido tutu kali Tuhan debata Jehovah riko do kami saluhutna akan porsia tuho Tuhan laho paubahon pai baruhon ngulu nami.
Nunga pajupak kami Tuhan dohoto marhite minggu nami sadarion. Jalan nunga marsaur kami marhite hatam. Nunga marede kami martangiang. Jalan nunga upasat kami pilihan nami Tuho. Dalam nami doi Tuhan. Tadalah seni roha nami naung pajupak kami dohoto. Alani unang marisuang HP haroro nami. Di tonga-tonga ni huriamon. Iko marurat marparbue mahatam. Gabe hot mahami di haporsion nami tak kami Tuhan songon poso-poso nai baru tubuh songoni mahami nama uas do kami di parsora dohoto dohot nama uas do kami di asini roham gano pari gano tiki hai baru om matotong batu do kami di bagasan ngulu nami rapoko mahami di bagasan sadarion marhite Tuhan Yesus martangnya kami Tuho amin. Tapuji Tuhatna marede mahita hut tapasahat ma pilihan paduahon. Tatangnya koma peliata tuado pani debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroani salu sileo-leona denggan doho nasa ulibasa nama liutus. Pasahatami masih anani leomitu kami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau parasia kami pilihanon pati buluhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu kami.
Salam kirkira kami madok muliate Tuhan. Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di Banua tongon songon di Banua gijang, lehoma tu kami sadarian hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, una kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasar homma damena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Tuhata mamasu-masu hita.